Hai, jumpa lagi dengan Nyai. Di sini saya akan membuat tutorial konektor masker seperti ini, dan ini hasilnya itu belum selesai. Pertama-tama kita siapkan terlebih dahulu benang rajutnya. Saya di sini menggunakan benang rajut polyester warna abu-abu, band ukuran 3/0, gunting, jarum, korek api, dan 2 buah kancing. Untuk langkah selanjutnya, kita buat magic ring. Terlebih dahulu, satu rantai, lalu kita buat 1, 2, 3 rantai. Kita buat 2 double crochet di lubang ini, 1, 2, lalu kita buat 1, 2, 3 rantai. Kita buat 3 double crochet di lubang ini, 1, 2, 3. Lalu kita buat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rantai. Lalu kita buat 3 double crochet masih di lubang yang ini. Dua, 3, lalu kita buat 1, 2, 3 rantai. Lalu kita buat 3 double crochet masih di lubang yang ini, 1, 2, 3. Lalu kita buat 7 rantai, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nah, seperti itu. Lalu ini ditarik, tarik seperti ini. Kita slip stitch di rantai nomor 3 yang tadi. Nah, jadi seperti ini. Nah, setelah itu kita balik seperti ini. Kita balik memutar, lalu kita buat 14 single crochet di lubang ini. Kita langsung buat 14 single crochet, 1, 2, 3, 4, 5, 14. Nah, lalu kita buat 1 rantai. Kita buat 3 double crochet di lubang yang ini, 3 double crochet, 2, 3. Kita buat 1, 2, 3 rantai.
kita buat lagi 3 double crochet masih di lubang yang sama. 1 2 3, lalu kita buat 1 rantai, kita slip stick di ujung sini, kita slip stick, kita buat 7 rantai, 1 2 3 4 5 6 7, kita balik, lalu kita buat 3 double crochet di lubang yang ini. 1 2 3, kita buat 1 2 3 rantai, lalu kita buat 3 double crochet lagi di lubang yang sama. 1 2 3, lalu kita buat 7 rantai, 1 2 3 4 5 6 7, lalu kita slip stick di ujung sini, kita slip stick seperti ini, lalu kita balik, kita buat 14 single crochet di lubang ini. Kita lakukan 1 2 3 4 5 6 14, lalu 1 rantai, kita buat 3 double crochet di tengah ini. 1 2 3, kita buat 1 2 3 rantai, lalu kita buat 3 double crochet masih di lubang yang sama. 1 2 3, lalu buat 1 rantai, kita slip stick di ujung sini. Buat 7 rantai, 7, lalu kita balik dan buat 3 double crochet. Nah sudah kelihatan polanya seperti ini, dan pola dan caranya juga sama seperti yang sebelumnya. Seperti ini, kita buat 3 double crochet di lubang sini, buat 3 rantai, 3 double crochet lagi, terus kita buat 7 rantai, kita slip stick di sini, kita balik, buat 14 single crochet, lalu kita buat 1 rantai, kita buat 3 double crochet, 3 rantai, 3 double crochet lagi, kita buat 1 rantai, kita slip stick di ujung sini, kita buat 7 rantai, kita balik. Seperti itu kita ulangi sampai panjang yang kita inginkan. Kita lanjutkan. Nah, sudah memanjang seperti ini, lalu kita buat 1 rantai, kita
kita slip stick di sini. Maaf, bukan di slip stick. Nah, satu rantai, lalu kita buat 14 single crochet di lubang sini. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Lalu kita buat lagi di sini 14 single crochet, langsung kita buat seperti itu. Kita 14 single crochet, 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 dan sudah selesai sampai sini. Kita lanjutkan 14. Nah, sudah terakhir, lalu kita slip stick di sini. Nah, di sini kita slip stick, kita rapikan. Di sela-sela kita merapikannya, kita langsung pemasangan kancing. Kita rapikan. Dan yang satunya kita langsung pemasangkan kancing juga. Sudah selesai seperti ini jadinya. Nah, cantik. Nah, selamat mencoba ya. Selamat mencoba, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk video ini. Dan semoga bermanfaat.